Ibhunga elijongene nentsolongwane yeCORONA eGauteng liyadibana namhlanje ukushukuxwa ukuba lithathe kusini na isigqibo sokuqinisa imiqathango nanjengoko esenyuka ngokukhawuleza amanani abantu bosuleleka iCOVID-19 kweli phondo. Amalungu elibhunga atyalwe kulo lonke eli phondo ephonononga ukuthotyelwa kwemiqathango nanjengoko lenyuke ngokukhawuleza inani labantu bosulelekileyo nabangeniswe kwizibhedlele kweli phondo laseGauteng. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi uxhalabile. I am deeply worried. We are seeing infection rates that seem to be much higher than what we have seen before. And Premier Makura is dealing with this challenge as best as he can. And I know that the acting Minister of Health is also involved, and we are very grateful to have soldiers corps who are able to go in and assist. The deployment of more medical personnel is obviously one of the things we need. Umphathiswa wezempilo eGauteng ebeseCarltonville ngalentseni ephonononga imeko. We were supposed to have somebody standing there. Yes, the ladies on lunchtime. Writing people's names. I am here. But where do you write the people who are coming into the shop? Today, no customers. What we're going to do, we're going to give you a fine. She's going to write you a fine so that you know. Izolo ugqirha noMathemba Mogethi Uthe babalelwa ku-1,470 abantu abangeniswe kwizibhedlele zikarhulumente ngelixa bengaphaya kwe-3,400 abakwizibhedlele zabucala. Ziya ngokugcwala izibhedlele kweli phondo. IGauteng iceba ukucela ibhunga likazwelonke elijongene ne-COVID-19 ukuba liqinise le miqathango. Kungokunje kutyalwe ugqirha bomkhosi kwizibhedlele eziliqela iGauteng ukukhawulelana nale meko.